Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerini nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Una qeqertaq Tartupaluk nunatsinnut Canadamulluunniit atanersoq 1973-imili assortuussutaareersorlu nunat akornanni killeqarfik marlunngormat atsioqatigiilluni isumaqatigiissutigineqarpoq. Aajukulu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, Danmarkimi nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod aamma Canadami nunanut allanut ministeri Mélanie Joly nunatta Canadallu akornanni killeqarfik pillugu isumaqatigiissut atsioraat. We are witnessing the signature of the agreement. Killeqarfik pillugu isumaqatigiissut Canadami illoqarfiit pingaarnersaanni Ottawami atsiorpaat. Area between Greenland and Canada. Qeqertaaraq una nunatta Canadallu akornanniittoq Tartupaluk isumaqatigiissut malillugu nunat akornanni ima avinneqassaaq. Qeqertap illuatungaata Kalaallit Nunaannut illuatungaatalu Canadamut atalernissaat isumaqatigiissutigineqarluni. Isumaqatigiissut pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ima oqarpoq. Oqaluttuarisaanikkut isumaqatigiissut uagutsinnut assorsuaq pingaaruteqarpoq. Tartupaluk ukiuni arlaqartuni politikkikkut oqallisigineqarsimavoq. Ukiuni maanna atukkatsinni nunarsuarmi eqqissivittoqarfiutigisumi nuannerpoq uagut Canada peqatigalugu pitsaasumik eqqissisimasumillu isumaqatigiissinnaagatta. Tartupaluk 1,2 kvadratkilometerisut angissuseqarpoq. Tartupalummilu killeqarfiup saniatigut aamma imarpiup killeqarfia pillugu isumaqatigiissuteqarput. Avannaaniit, tassa Lincolnip imartaaniit kujataanut Labradorip imartaanut 3882 kilometerisut isorartutigisup killeqarfia nunat akornanni isumaqatigiissutigineqarluni. Som jo bliver verdens længste maritime grænse. Nunarsuarmi naalagaaffiit akornanni imarpikkut killeqarfik isorartunerpaanngussaaq, taamaammat pingaaruteqarpoq. Tættere samarbejde. Tassami uani ersarissarneqarpoq Kalaallit Nunaata Canadap kunngeqarfiullu akornanni kapitali nutaaq, tassa qanimut suleqatigiinnerulernissap ammaanneqarnera. Pinngortitami pisuussutinut tunngatillugu kikkut piginnittuunersut inissinnissaannut killeqarfiit pingaaruteqartut nunanut allanut ministerip nassuiaatigaa. Men det er også sådan, at det er vigtigt, at der er grænser mellem stater, fordi hvis der findes naturressourcer eller Naalagaaffiit akornanni killeqarfiit pingaaruteqarput. Tassami pinngortitami pisuussutinik nassaartoqassappat imaluunniit allatigut erseqqissaasoqassappat, taava naalagaaffik sorleq sumi oqartussaanersoq nalunnginneqartariaqarpoq. Killeqarfik pillugu isumaqatigiissut Danmarkimi inatsisit tunngaviusut malillugit danskit Folketingiat aatsaat akuersereerpat atuutsilersinneqarsinnaalissaaq. Sammisamiiginnassaagut. Tartupaluup affaata kunngeqarfik Danmarkimut ilanngunneqarnera nunatta qanoq iluaqutigissaneraa Naalakkersuisut siulittaasuat aperineqarami ima akivoq. Tassa nunatsinni iluaqutaasussaq pingaarneq tassaavoq inuit, inughuit taavani piniariartarfimmi aammalu naggueqatigut inuit nunavummi najugaqartut akunnerminni avitseqatigiillu pisuussutinik atuinerminni killeqarfinni annerusumik imatut aporfeqartumik inissisimasut pinnatik piniarsinnaaneranut periarfissaq ammarneqarmata. Kisiannili aamma killeqarfiit taamaalillutik massakkut ersarissarneqarneratigut Tartupalummi kisiannili aamma nunatta kitaata imartaani, tassa 4000 kilometeringajaat isorartutigisumik killeqarfinnik ersarissaanik massakkut killeqarfiit nalorninaatsumik inissisimalerneranni aammalu pisuussutinik atuisinnaanerup taamaalilluni aamma qanoq pitsaanerusumik tunngavissaqalernerani alloriarfiuvoq. Tartupaluup Danmarkimit aamma Canadamit avinneqarnera Tartupalummut qaninnerpaami najugaqartunut, tassa Siorapalummi Qaanaamilu piniartunut sunniuteqassanngitsoq piniartut oqaatigaat. Danmarkip Canadallu ukiuni arlariinni tartupalulernusaannerat isumaqatigiissusiornikkut qaangerneqarpoq. Tamannalu Qaanaami piniartumut aammalu Siorapalummi piniartumut sunniuteqarnavianngitsoq piniartut oqaatigaat. Aamma uani sunniuteqangaarnissaa ilimananngilaq aamma Tartupalulersaarutit ikittuararsuupput. Tartupalummi piniariartartunik takoqqanngitsooranga, aatsaat uangattaaq imminerlunga Tartupaluk takoqqanngitsooriga. Immaqa imatut sunniuteqarnavianngilaq immaqa. Today, we have turned a chapter in history. Tartupaluup avinneqarnerani atsioqataasut ilagaat Naalakkersuisut siulittaasuat. Isumaqatigiissummilu inughuit piniartarnerat pingaarnerpaasoq Múte Bourup Egedep ippassaq oqaatigaa. Tassa nunatsinni iluaqutaasussaq pingaarneq tassaavoq inuit, inughuit taavani piniariartarfimmi aammalu naggueqatigut inuit nunavummi najugaqartut akunnerminni avitseqatigiillu pisuussutinik atuinerminni killeqarfinni annerusumik imatut aporfeqartumik inissisimasut pinnatik piniarsinnaaneranut periarfissaq ammarneqarmatik. Tartupalulernusaannermut malinnaasut ilagaat Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik Van de Zee Kleist. Taassuma qeqertap pineqartup killeqarfinngorlugu avinneqarnera aamma paasisinnaanngilaa. Oqaaseqarnikuugama uanga naalagaaffiit susassaqanngikkaat kisianni naggueqatigiit inuit qeqertaatigigaat aammalu avinneqartariaqanngitsoq naalagaaffinnut. Unalu qeqertaq Avanersuarmi piniartunit silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik tikinneqarneq ajortoq. Qaanaami Siorapalummilu piniartut nassuiaatigaat. Naamik piniariartoqarneq ajorpoq. Ingammik maannakkut tassa manna sikussaariartorami maannakkut tikinneqarneq ajorpoq. Tassa sikooqattarnerput aavungarhaar pinaajornarpoq. Sikuttuassioramaarput. Ikeq tamanna sikuttuassioramaarmat aamma utoqqannanngoramaarmat taamaavunga itsiumut angalaneq ajornarpoq. Taamaattumik Tartupaluk naalagaaffinnit pigineqarani naggueqatigiit inuit pigisariaqaraluaraat Kuupik Van de Zee Kleist isumaqarpoq. Oqaatigineqarneratigut qeqertat soqutaanngitsigisut taamaattoq aallarniutigalugu naggueqatigiinnut inunnut pigisassanngortikkaluaraanni naalagaaffinnuunngitsoq. Kommuneqarfik Sermersooq nutaamik sisamanngormat borgmesteritaarpoq. Charlotte Ludvigsenimi borgmesteritut pingasunngormat naggataarmat Avaaraq S. Olsen kommunimi siuttuusussanngorpoq. Qujanaq. Ajunngilaq. Qujanaqulooq. Kommunimi borgmesteriunnaartup taartini sisamanngormat taama oqarfigaa. Avaaraq S. Olsenimi borgmesteritut suliartoqqaarnermini allaffimmut sisamanngormat nutserpoq. Nutsernermi saniatigut kommunip iluani aqutsisoqatigiit borgmesterillu allattoqarfia ilaatigut ataatsimeeqatigai. Ullorlu siulleq nunatsinni borgmesterit nutaanersaata ima oqaasertalerpaa. Nuannerpoq, piseqangaatsiarpoq kisianni nuannersutut misigivara. Susoqarama? Ataatsimiinnerit assigiinngitsut kisianni aamma maani ingerlatsivimmi intrortinneqarpunga eqqumaffissat assigiinngitsut kisianni aamma ullut tulliuttut pisissanut ilisimatinneqarpunga. Tassa piffissaqalaarnikuuvugut ullormiit ullormut pivallaarnani. Taanna iluaqutaasorujussuunikuuvoq uannut inuttut kisianni aamma suliffinni qimattaraat eqqarsaatigalugu. Taavalu uunga borgmesteritut inginnissannut piareersariartuaarnera assorujussuaq iluaqutaasutut isigigakku, toqqissisimasutut misigivunga. Soorunami pissangavunga. Avaaraq S. Olsenillu siullertut suliniutissani suussanersoq qularutiginngilaa. Aperineqaqattaartarpunga tassani tungaatigut. Kisianni tassa naluneqanngitsutut suli kommunip iluani torersaasinerit pisissaapput. Taakku eqqarsaatigalugit aamma politikkikkut torersumik suleriiseqarnissarput siunnerfigisorujussuuvoq. Borgmesteritaarli una kina? Inuk qiimasoq nuannaartoq, anguniagaqallaqqissoq, mamakujunnik mamarisalik, Narsami timersoqatigiiffik N-85-imut illersuillaqqissoq, marlulissanillu arlalinnik qatanngutilik. Avaaraq S. Olsenimut qanimut ilisimasarinnilluartut taamak ilisarititsipput. Avaaqap ullumikkumiit borgmesterinngornera qanigisaasa unnuk manna malunnartinniarmassuk. Nerisassanik avaaqap mamarilluagaanik anaanaasoq Irina Jensen ullumikkut ulapputeqarpoq. Avaaraq qiimasiigoq, nuannaartoq, ammasuukulooq. Nuannaartigigami qiimasiilluni timersortarfimmi, aamma timersortarfiit aamma kumarigami uanga taamani aamma timersortarfimmi suligama. Avaaraq oktoberip 29-ani 1984-imi inunngortoq 19-iinnarnik ukioqarluni uani Kommune Kujallermi 2013-imi kommunalbestyrelsimut qinersisoqareersoq borgmesterip sinniisussaata aappaatut aamma ilisarisimaneqarpoq. Suleqatigiuminartoq eqqissisimasoq aamma soorunami ilaatigut aalajangersimalluinnartunik isummertartoq. Anaanaasup aamma allatigut malugniartarneqarpaa. Pinngortitami nuannarisalik, meeqqaminik asannitsoq, aappaminik asannitsoq. Ikinngutigilluagaata aamma allatigut ilisaritissinnaaneqarpaa. Uagut assigiissuteqalaaratta Avaararlu. Tamatta mamakujunnik nuannarisaqaratta. Avaaraq narsarmiuugami Narsami timersoqatigiiffik N-85 uummateqarfigisorujussuugaa ikinngutigilluagaata anaanaatalu aamma eqqaamalluarneqarpaat. Meeqqat unammiartorpat imaluunniit arlaat utoqqasaallutik uagut unammiartoraangatta Nuummut, illersuisarpoq naammassivilluni ilungersivilluni. Timersortarfimmi meeqqataasarsimasuugussi nipaannaasut takusarsimassagaluarparsi. Uungalu ataatsimiittarfimmut iseqqeriarutta. Eqqaamavara Avaaraq anguniagaqallaqqissuusoq. Taamanikkut inuusuttunnguuvoq aamma nipangersimanngilaq, oqaatigisarparput aamma ajunngivissunik, immitsinnut aporaffissaagaluartunik isumaqatigiissuteqartarluta. Avaaraq Olsenilli anaanaata panini qatannguterpassuaqarneqarpaa. Marlulissat, Liisak Panilu. Taava ataatamini Aviaja Inullu. Taava uinnik Anne aamma Jens. Taava aamma marlunnik paarisaqarnikuuvugut Najannguaq Mialu. Tassa ulikkaarpugut. Arnaatalumi panini borgmesteriunerani malinnaaffigilluassamaarpaa. Najoraangatta politikkerneq ajoraluarpugut. Kisianni soorunalimi angajoqqaagatta malinnaaginnaavippugut, sukkut tamatigut. Nunatta ammerivia Great Greenland ukioq kingulleq 513.000 koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Angusaq ammeriviup siulersuisuisa pisortaatalu naammagisimaarpaat. Ammeriviullu ukiut siuliini amigartooruteqartaraluarluni ukiut kingulliit marluk qanoq ililluni sinneqartooruteqartalersimanersoq paasiniarparput. Great Greenlandip ukioq kingulleq aningaasatigut naatsorsuutai paasissutissat ilanngullugit 27-nik upperneqartut allaffimmiuata pappii ilanngorlugit aniatippai. Ukioq kingulleq 513.000 koruuninik sinneqartoorneq ammeriviup pisortaata naammagisimaarpaa. Soorunami nuannaritigaarput sinneqartooruteqarnerput. Tigereernerani tassa Puisip amia piniartumiit tunineqaraangami uani suliarineqaqqaartarpoq. Ukioq kingulleq tunisat 33.000-iupput ukiup siulianiit malunnaatilimmik amerlanerullutik. 2020 sanilliutissagatsigit tassa 10.000-ingajannik amerlanernik tassa tunisaqarput. Tamannalu pissutaalluni ammeriviup siorna aningaasatigut kaaviiaartitai ukiup siulianut sanilliullugit 50 procentimik amerlanerullutik 14,7 millioner koruuniupput. Tassa pisisartoqarpugut. Tassa tamarmik piumaneqartorujussuupput. Puisip amiata ammerivimmut apuunneqarneraniit piareerlugu pisisartumut apuutinnginnerani aqqusaagassarpassuaqartarpoq. Panertinneqannginnerminilu ulluni 14-ini aamma qitulisarneqartussaalluni. Soorlu assersuutigalugu una ameq tassa tunisassiami panerserneqarnissaminut piareeqavoq. Ammeriviup immikkoortiterivia iserlugu puisit amii ukiut siuliinit amerlaneroqisut takuneqarsinnaavoq. Taakkunannga aataavaqqat aataallu amii amerlanerujussuullutik. Tassa ulikkaarpugut taakkuninnga, tassa siorna 2020-mi, 2021-mi, 10.000 tungaanut amerlanerupput allattuugaq aataavaq ammiit tunineqartoq aataallu. Ammerivik ukiut kingulliit marluk aningaasatigut sinneqartooruteqarpoq. Puisip amiata avammut nioqqutigineqartup pitsaassusaata qaffassarneqarnera Ammeriviup pisortaata pissutaaqataasoraa. Tassa ameq ullumikkut tunisassiarisinnaanngorparput qituttuarakkasunngorlugu. Tassa taanna annertuut tittanngorsaatit massakkut igallartut inissisimavoq. Sinerissamilu puisit amii tunineqartut pitsaassutsimikkut suli qaffassarneqarmata Ammeriviup pisortaata ukioq manna qanoq angusaqassanerlutik pissanganarnerarpaa. Tassa ukioq manna aamma pissanganarpoq, tassa ammit tunisassat piniartuninngaanniit aggiunneqartut, tassa qiviaraanni tassa aamma siornarniit amerlanerulaarpasipput ullormut kisitsisit qiviaraanni. Ammerivik Great Greenland 29-nik sulisoqarpoq. Atuagaq una Katrine Rasmussen Kielsenip atuakkiaa Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga tunisaalluarnermigut nunatsinni rekordiliivoq. Siornalu maajimi naqiterneqarneraniit 7500-nit pisiarineqareersimavoq. Atuffassissutigalugulu immiussaq aamma tunisaalluarpoq. Atuakkap taamak sukkatigisumik tunisaanera nalinginnaasuunngitsoq. Kalaallit Atuakkiortut siulittaasuat Juaaka Lyberth oqarpoq. Taamarujorujorujussuaq pisiarineqarsimammat aamma taanna tupaallannarlunilu rekordiuvoq. Atuakkiortuata tamanna aamma naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Taamarsuunngitsoq. Soorunami neriuuteqarpugut tunisaanissaanut, kisianni taamarsuaq ingasatsiginissaa naatsorsuutiginikuunngilara. Aliortukkat assigisaallu pillugit atuakkiat tusarnaagassiallu soqutigineqartorujussuunerat uppernarseqqinneqartoq Juaaka Lyberth atuakkiortorlu isumaqarput. Qulequtaa qularnanngitsumik assut tiguaasimassaaq, tassa nuannersumik soqutiginartumik inuillu tusarusutaannik qulequtsersimagamiuk Qivittuissuit akornanniissimavunga. Qivitsertaa immaqa taanna alapernaaffiginerisimarpasippaat. Atuagaq aamma atuffassissutigineqarluni nittartakkakkut tusarnaagassiarineqaqqammerpoq. Sapaatillu akunneri marluk ingerlatiinnarlugit Danmarkimi tusarnaarneqarnerpaatut inissisimasimasoq atuakkiortoq oqaluttuarpoq. Nummer et. Imatut angisoorsuaq misiginngeriarlugu aqagukkut aappara itermat aatsaat marluulluta. Nummer et-imiippoq. Uitsasiisalluta. Danmarkimilu atuakkiortut allat atuakkiaasa tusarnaagassiarineqarnikut qaangerlugit taamak tusarnaarneqartigisimammat aamma tupaallaatigineqarpoq. Taanna angullugu soorunami tulluusimaarnarpoq, inuup imaarratilermat kaa nummer et. Uku qaangiinnarlugit. Atuagarlu una tusaamaneqarlualersimasoq nanginneqartussaammat atuarnermik nuannarisallit qilanaartuutissaqarput. Qilanaarutissaqarput. Utaqqikatanngiinnassapput, uanga aamma nalivara qaqugorpiaq saqqummeqqikkumaarnersoq. Nummer to tassaataa. Atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga maanna qallunaatuunngorlugu nutserneqaleruttorpoq. Aappaagulu saqqummersinneqarnissaa naatsorsuutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Atuakkiortut Kattuffiat ilisimatitsivoq. Neriuffiit Kattuffiata allaffittaarnissaata piviusunngortinnissaa qalliartorpoq. Aningaasaliisut kiisalu Neriuffiit Kattuffiat aningaasanik katersuiniartitsinerani ileqqaakkanillu katersatik illuliortitsinissamut naammatsippaat. Qamani Nuummi illoqarfiup qeqqani Neriuffiit Kattuffiat allaffeqarpoq. Godmorgen. Aviaja Lynge Neriuffiup Kattuffiani ulluinnarni allaffissornermik ingerlatsisuuvoq. Paasitinneqaramik tunniunneqartoq illu taanna. Neriuffiit Kattuffiata ataatsimeersuarnerani paasissutissiissutigineqarpoq illoqarfiup ilaani illup isatigassanngortup isaterneqarnissaa Namminersorlutik Oqartussanit akuerineqartoq. Ataatsimeersuarnermi ulloq taanna nalunaarutigineqarami Mimi Karlsen takkulluni juunip arfernanni ullaakkut nalunaarutigiartorpaa pisortatigoortumik tassa una illu tunniunneqartoq. Illup isaternissaanut Namminersorlutik Oqartussat 1,5 millioner koruuninik aningaasaliipput. Pilersinneqarnissaa qanillerujorujussuarmat qulakkeerlunilu pilersinneqarnissaa tassa taanna tuppallernartorujussuuvoq. Allaffik una utaqqiisaarutitut atorallarpaat naleqqussartariaqarsimavaallu. Taamaattorli aamma saaffiginnittoqartarpoq. Saaffiginnittoqaraangallu manna ila allaffeeraannaagami, una sofannguaq pissarsiarinikuuarput, pittorlullutillu immaqaluunniit arlaannik timikkut anniarlutik. Iseraangami allaffimmut issiaviit tamatigut tulluunnaajorami. Taamaammat tassa una pissarsiarinikuuarput nuannersalaarlugulu ila, qanoq inuppalaalaartumik inissilaarlugu kisianni nalunngilarput aamma taanna naammaginanngitsorujuusoq. Pisariaqartitagut aallaavigalugit. Illussanik titartaasartut una siorna titartagaat isumassarsiorfissatut sanaajuvoq. Taamatullu illut sanaartorneqassappat 11 millionit aamma 13 millioner koruunit missaannik akeqassangatinneqarnikuuvoq. Soorlu assersuutigalugu aajunagu ataatsimeersuarfissaq, perusuersartarfiit, ilisivissat, taavalu iggavik aamma saniatigut aamma ataatsimiiffigineqarsinnaasoq errorsivilerlugu taava allaffii. Neriuffiit Kattuffiata illutaarnissaanut aningaasaliisussarsiornermi ilaatigut Kræftens Bekæmpelsemit 6 millioner koruuninik tapiiffigineqarpoq. Suliniutissanullu allanut aamma 4 millioner koruuninik aningaasaliillutik. Danskillu naalagaaffianniit illuliornissamut 2 millioner koruuninik aamma aningaasaliipput. Tassa aajuna Rotary Kollegiatoqqap silataani. Tassalu taannaalluni isaterneqartussaq. Suliariumannittussarsiuussinerit allallu inissereeriarpata suliaq aallartissinnaalissasoq Aviaja Lynge nassuiaavoq. Pisariaqartinneqarmallu piariiaarnissaa Neriuffiit Kattuffiannit neriuutigineqarpoq. Ilumut qilanaarnaqaaq, oqaannarsinnaavakka tuavioqaaq, ilami pisariaqartitsisut amerlaqigamik. Una eqqaamassavarput ukiumut inuit minnerpaamik 200 kræftimik eqqugaasarput nunatsinni. Taakkulu ilaqutaasut qanigisaasut ulluinnaakalluarneqartuartarlugit. Neriuffiit Kattuffiat siorna aningaasanik katersuiniartitsimmat 3,9 millionit koruunit katersorneqarput. Ilinniarnerup nalaani meerartaarneq imaannaanngissinnaagaluartoq ilinniarneq naammassillugu oqiliallanneq arnat marluk Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi nasartaarlutik marlunngormat allagartartaartut misigaat. Ilinniartummi sapaatip akunnera una misilitseqattaaleruttorput, nasartaartullu imaaginnavipput. Paninnguaq Josefsen allaffimmiunngorniarluni 2018-imi aallartikkami ninnamik meerartaarpoq. Aallartikkama 18-imi meerartaarivara. Tamannalu ilinniarneranut aporfiuvallaarsimanngilaq. Ajunngilaq, soorunami artornartoqartaraluarpoq. Illoqarfimannagu ilinniarama taanna ajoqutigikuluunngilara. Paarsisussaaleqisarsimanngilarmi. Tikeraartoqaraangama ningiuk iiuk aappama anaana paarsisinnaasarput. Pisiniarfimmiunngortoq Arnamineq Geisler 2018-imi ilinniarluni aallartikkami uinilu sisamassaanik aamma meerartaarput. Tassa SK5 aallartitsissanngorlugu niviarsiaraq pinngorpoq. Tamannalu unammillernarsimanerarpaa. Unamminaqaaq. Soorunami takutitserusunnarpoq meeqqanut qanoq tunniussimatiginiarluni. Ilaanni atuariartarnikuuvoq niviarsiaraq ilagalugu. Qujanartumik atuaqatikka aamma akuersaartigigami tapersersuillutillu. Qujamasuttaqaanga taakku atuaqatigigakkit. Uiusoq aamma tapersersuerusussimanerarpoq. Tassa meeqqat siunissaa aamma qulaarniassammat takussutissaqarniassammallu. Naliami ilinniarnera tapersersorparput. Naak oqittuinnaanngikkaluartoq. Nuliami ilinniarnerata nalaani ataataallunilu anaanaasarneqarpoq. Niviarsiaraaseq meeqqaniinnialeqqaarnerata tungaanut ukiup affapajaap paarseqqaarnikuuvunga anaanaallunga ataataanikuuvunga. Ilinniarnerminni meerartaarsimasut nasartaarnerminnik nuannaarutissaqarlutillu oqiliallaateqaraluarlutik tamaanga killiinnarnianngillat. Suli suusaneranik aalajangersimanngisaminnik ilinniagaqaqqikkusupput. Ingerlariaqqinnissaq taanna allanut pissanganarpoq. GUX takorloornikuugaluarpara kisianni ukiaq tassa pauseqqaarlunga. Qanoq ikkumaarnerpoq. Imaassinnaavoq allamut aamma ingerlaqqittoq. Periarfissaqaqaatit. Taamaappoq, periarfissaq ammarpoq. Allaffimmiunngorniat pisiniarfimmiunngorniallu 32-ullutik 2018-imi aallartipput, 22-llu ataasinngormat marlunngormallu nasartaarput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.